Shvngbe kaq svng pàmvrá dini rø vdu we gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Yohan lega 10 to 22 ciq kèní 30 ciq hø tàì nø vdè gønshaq nònggùn lushìlv́m wàí. Yuda vsvng rìí Yesu svng ngv́n lùng we. Wenina nø Yerusalem mø chø̀mgul bóy waò nìla í nø ràngtóng gø íe. Yesu nø nøngù tunung Salomo kupjvp taq dì kè Yuda vsvng rì nø ang gurgur dvtǿmshì ráì nø ang svng nàí nøngmaq svng kadvgvp høq vtit dèzv́rshà ni ma, nà nø Kristu ni èí nìnø dèdè dètáshì a lòe. Yesuí angmaq svng vtá nò nø ngàí dvtán vdv́ngshaq í we namaq laq mèkv́mnøngni, ngà vpè bø̀ng kèní wàò we bv̀nlì yarì nø ngà dvpvt svngse íe. Iwe namaq nø ngà vyv̀ng rì mèínøng rvtnø mèkv́m dáshà. Ngà vyv̀ng rì nø ngà kà tásháòe. Ngàí gø angmaq svng shv́ngò nø angmaq nø ngà mèpvng cv̀ne. Angmaq svng ngàí dvciq lvpat gønshaq zíngòe. Angmaq nø kadvgvp gø màmvngv́m. Ngà wul kèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvlúnò. Ngà svng angmaq èzǿng dvkngà pè vpè nø shvngbe mvdv̀m te pè í nø vpè ang wul taq kèní kagǿí gø angmaq svng tøl mvdv́ngò. Ngà nvng vpè nø tiq gǿ wa íshàe a lòe. Dini gvray dvbù shv̀ngkà tá lónì we shvngbe kaq svng gvray í laq ìshvmv̄nnøng.